lo, di mano ko dia lah, doh, lo dana ko dia. Kini ndak tigo ati ah, den ka mandepo. Eh, kalau lu ah, ado nan kacau situ lu mah. Lungkak ka bandang ai mah. Eh, lah tibo baju tu untuak utang ah. Ngapo tanyo? Di mana situ ang potang lu ado lah. Eh, dak amuah mode tu den, Nyek. Potang kamari den cak Nyek kini. Kini lah tibo den siko, dak lah ado piti Nyek cak Nyek lai dah. Apo lu bayia kana dombian ah. Eh, tu dak antu den lah, Nyek. Tu urusan Nyek nah, nan jaleh utang Nyek bayia. Udah iko lah, solang lah mati ai. Yang mana suruh bayia. Eh, tu dak masuak dek Nyek neh. Yang ko alun Nyek bayia lai dah lah ka manyolang lo Nyek cek lai. Potang pas manyolang ah, agak mani muko Nyek, janji Nyek ka Nyek bayia cek Nyek. Tu lai dak Nyek bayia dah. Yang masuak mana bayia. Eh, dak lai dah, den dak cayo di Nyek lai neh. Hah, ngapo tu deh? Ado ge kucing main wayah. Ah, bek tu Nyek ah, den ko kanyo piti saldo dana Nyek tang mah. Nan partamo lai Nyek bayia, nan satu, duo, tigo dak ado Nyek bayia lai lah, ado kini Nyek. Eh, yo nan ado lai yo. Ko untuak utang lah, bayia mah. Ha, lah kami baliak utang Nyek ah. Si Nyak butang lo, di den butang lo, tu ka batambah cek Nyek cek lai di den. Apo nyo tu mang eh. Apo kalau bayia den ko kalah kau bilang. Ah, tu lah Nyek ah, jan asik dek judi ah. Asik ka mandepo ko jo Nyek. Ko saldo kan abih-abih tapi dak babayia deh. Eh, kada lah, tengok mah, dak itu ko jo deh. Kalau saya itu ya bayar dia empat. Ancak lah model tu nyo Nyek, lai sadar Nyek. Awak ko ketek ka godang. Ka godang ka gek, gek ka mati, mati jadi imau. Kok model tu cek Nyek ah, lai sonang den nongon ni. Dak ayo itu ndah. Tapi utang Nyek totok bayia neh. Sonang, utang Nyek totok bayia. Woi, den lu di, piyo Nyek bayia lah. Duduak lu, dak sonang den sati, dalam monang den ko. Itu situ nah, anak den bajudi, bonti alai. Santaro iduik itu nah. Rumah tanggo mo ancua nah. Lah, roto abih eh. Kadang mo bautang, nak kapen eh, bonti alai mo nak wang.